wanatafutwa. Watumishi wa Mungu, Mungu anatafutwa. Kanisa, sisi ndio tunatafutwa. Acha ni waswali. Ushindi wetu hakutatoka kwa kubadili mavazi. Ushindi wetu simama vizuri ndani ya Kristo. Amina. Amina. Mungu atusaidie. Wewe ndio unatafutwa. Wewe ndio unatafutwa. Wakristo wanavaa mavazi ya wokovu, mavazi ya ukamilifu, mavazi ya usema ukweli, mavazi ya maombi, mavazi ya kumtumikia Mungu. Ni mavazi. Kuna watu wanavua mavazi kwa kuwa majaribu wako ndani, kwa vita na shida, kwa umaskini, kwa maneno, kwa madeni. Wanavua mavazi ya ulokole, wanavaa yengine mavazi. Mani tufashe. Mungu atusaidie. Haleluya. Amina. Haleluya. Amina. Kuna watu wako wanatoa mavazi, walishabadilisha na majina. Mungu atusaidie. Kuna walishakuwa mavazi, walikuwa wanajieleza hivi. Ukienda kwa Facebook, wanaenda kule kwa YouTube, wanatizama masinema, wanatizama mavazi ya watu watupu, wanasema zile nguo na mavazi mazuri, wanaenda kuyavaa. Tena uko Mkristo, unavaa mavazi ya Kikristo, unavaa mavazi ya Facebook, YouTube na Twitter. Mungu atusaidie sana. Damu ya Yesu tutakase. Haleluya. Amina. Unasema tinakuwa mavazi haya, bila wengine mavazi. Wewe nyakati uko ndani, nyakati unafika ndani, uko unajitoa mavazi. Hivyo vinasababisha unatoa mavazi. Majaribu unayokumbana nayo, angalau unaweza kutoa, unaweza kulala mchana, unaweza kupigwa matiti. Usifui mavazi. Kristo alimba vizuri. Mimi Mkristo nzohoraniwe mubihe byose gushika gupfa. Kuna nyimbo naogopaka kuimba. Wakati mmoja kuna nyimbo niliacha kuimba kutokana na shida ambazo nilikuwa ndani. Nilikuwa ni katika majaribu, nilikuwa na gonjwa. Badala ya hapo nikakuwa mkosefu, nikakosa chakula na sehemu ya kulala. Nikaona kwamba nilidhoofika kabisa. Nikafika Jumapili, nikaona waimbaji wanaanza imba nichocheba chuma chao. Kuna nyimbo tunaimba tujui tunaimba nyimbo gani. Mungu nichochee, Mungu nichochee, unitoke kwa hila. Nikatizama kisi niko napigwa na umaskini. Unajua chuma wewe? Chuma wakati ambapo kiliisha mkali, kama mpana, kisu, chuma inakuwa chuma.
moto, kama ulishakuwa mwekundu sana, wanautoa, wanatia katika chini, wanapiga, ili kilainike, ili kilioshwe, ili kiwe na ukali. Inapita sehemu ngumu, inapita sehemu ngumu. Chuma huwezi kukikunja bado hujakipongea. Hapo ni mambo hali ya kimwili.